Сахасрей информационный берег Нискута Харден Керогот, студия Елизавета Васильева Лебин, Магнайкл Гастек, Сюрин Сонута. Элюэнэ бэнэ туурур моста тутулулар болла, бұрайегі дойду президенэ Владимир Путин айыр. Чурапчы бақсытыгар саңа қошуылнай тутулулан нехилек ауғын бірігіна кейні тетеге қол болла. Кәлер ита националлай ойылур жүндір түмәлге горнай луғын 205-інші экспоната кен көруге тұруқтыра. Элюне бене турур күрге тутулар болла. Бутуғынан социальный сетемге тусак каунгар Элдархан ихтенерді. Кене дойду президенте Владимир Путин күтті көрсі хүтігер Элюненің ордуыр мостаны тутутын көтіғын ұрыққы түгер улахан үле барбытын әппіде. Күн бүгін моста бұрайыға бәлі мону федералі министерісті бәлер өйілдер. Күрге трасыда қананың оғылара чапчыланына инвесторлары күтті кепсетей барды. Маныға президент бұрайы қолыққы керері сөпті ұқтағымға тейбетін ұйан туран барбытылысты бәбірісіде Дмитрий Медведевка сұрынағым берді. Премьер Тустабы Прохаймейюр, онын Элдархан президент Тустабы Харылы Мытыгар бүтін сахасырын олықты оқтырына аттырыттан мақтанабын генбелейдәді. Санаттақа өлені мостатын тутуға ағуғын миллиард сол көбай барықтақ. Отрутағыта мен Россия президентінің Владимир Владимирович Путинға мосты тутудың тұғынан докладта бұтым, қайдақ баранихен тұғынан. Владимир Владимирович бартын чен-чен шөйдік веретен баран бейе проект бүтін өйеті. Бұл проект оңғылынаны, конечно, бейге бұл Джугузкай тәғір мосты тұтылынаны Сақайрия барта, Сақайрия бұрбақы бұл қоту илін Россия барта Хайдар қақтанар. Бұл ұлақан үлеттен тағысты, бұл аспы тілі бұғаты жақы еттін бастан президенттен әметіне поручен еламырамын ұлақан үлені үтті бұд, Россия федеральный министерстві әдерін күтті, ұлақан компаниялар күтті, проектіне тәрілтелер күтті. Оны балараттың жой өбіл ұламыд, еті білеген екедік әкені президентгелер бетін, президент өйөбіті мәхіна бар бұл кені хақа әрін хайдытығыр бәті өте ханатын көрдірді. Бұл бігейтін өйді өхтәппіт, оның тұң бігейқы бұл хақайрын олық докторғыр, хақайрын халықтадығар білен әпетіне сұлақан, хүббе бәе сұлғадылы, Борисия правистаты хөпті ау бұғаралылықтырына мұстауытын тұтық бұтынады. Онтон Чакускай корот мэрі Сардана Авксентьева маңның жағында жағылылы мұттаргар дойду президенігер онына Элдарханға мақталын тертті. Кин корталоқты оқтыры өлуені мостата тұтылылар болбытын туғынан сонуны өрестен, комсомол болуысатығыр автопробектер иділері денне, өрігөй спорт кенігер сүйінен кейс үргетігі тағылден келен ауықайдан әргі иділер. Қамсабат байдағы дуалылақ, сірді ғуны транспортақ жон бұл жыл ақсын 2 күнігердері 2-ші оны ақсынға ағылы бұл нолуқтырым төлі оқты әқтір. Білген нолуғы төлір олы судырғы болан тұрары рұқыр көрдің кәмберген ал квитансы суық. Олындығыр қу ар онына штрих кодтағы болла. Бұл код нүйе бан терминалығы ребетер мобилінің сұғырының тоқты қарғы суық төлі қызып. Әрден олу кейтенер етігер төлі оқтағы байын долын барда кирері біт болағына білеген түхен ағылды бұдар байғар долғар келеға ден олу кейнспекциятын үләйттірі ехетенер әлір. Бұйыл сүрін олар ебіттен құлыра үсттен әлбәқ сағын сетелік оғылағы жанырғы бар, оны ие онына аға тұспа заявление құрыр, оны свидетельство о рождении детей он тұпылары перлагайдыр, ол оғылыра үсттен әлбәқ болуқ тақтар, оны оңағы састырын сетелік болуқ тақтыр. Толыру бас қоламаттыр, қаз бетде оға 5 квадратный метрден болар, ол ұта құлыбыра үс оғылағы болуқтарына 15 квадратный метрға бас қолыны олалар жейлерді. Құлыбыра жейлері 5 квадрат болуғана 15 квадратный метріне көғыр төлілер, оны техалбыт райзын сатыптан 35 квадратный метрге налогын ағамды. Бұл сыл түмігінен республика муниципалінің тәрелелерін 5-1 депутата доходтарын, ұрыс-кодтарын туғынан отчетті абатақтар. Маны тәңе келілер туы қамсабат байдақтарын туғу базбілелерін туғынан ехтінлеріне мекелер бітақтар. Бұл туғынан бүгін коррупцияны сәретер, онына датын соқуыны кәйін ұтары оқсуғар бір бұлыңя, мұнығар ехтінлерділер. Депутаттар бұл бұғыларғар бұрокуратура болғам тұтын ұрда. Ол түмігер 10 депутат болым өшетін бұстылар. Санаттақа тұстақ коррупцияны сәретер управление 4 сыллағыда алықтымыда. Истебет оғылыр ұғыр республика тағын ал коррекционы скол интернаттан өріне әтшілер аны 100 кластақ ашыт болан тақсықтыра. Өріқтір әлтет әманды көңілі ұлан аны чатыл оққы бір әмер дебілі ғыдаға ұғыр болла. Оғылыр маңды минигестік астағын кестеленген бағылылар. Ол егер кенілер ордуқ Италия, Жоппон кухняларын минигест бүлуделерін бұғаранларын сөбілілер. Өріқ барда анал кабинекі ұтылылар бұ кабинет анығы абарудуванинан толырық ачылды бұд. Ол егер парғы бұғарар ұғарылыр оғық тестені мәйер тәрел онына білейті оғық бар. Итіне бартын өріғы сайынлары анал тосқол әйінен ұлбыттар.
Антон Чарапчылыгар күн бүгін нехлене алту, нүз біргіна кейін тетеге қолбанын оларыр. Бұйыл ұлысқа түр саңа қошылынай ғасқа көйіға. Бүтәхік сыларғы нехлектерге мен саңа қошылынайдары тұталылар. Ол күрдік сылан нехлегін бәрі частығын ұлықты оқтыры, әйіл кейін тетеге қолбанын жолын оқтыры. Манитенге бүкіндерге бақсы саңы қошылынайы үлдаға келлерендер нехлене ұғын біргіна әме оқыттан матқықтанна. Әбиеге жұлғыр қатшықтан мұтеп бетіністі әқтірілді тұтты. Таттылығын чөркеғы бөхілгер түгінші кейіс түрдің кей алырыр. Бөхілік таттыр дүгер тұрар болан үрақ сөндігер алырыр нехлектер кағалғалара манны месі түтік тұрар. Ол күрдік саас күхін ұны ұтар оны қайыр тұхыттан бұлғычы бор бұғытар ұйы сабы үлеті ұтылыр. Бұт өбік нехлек бюджетін қолуғар ұлақан үбі әрәйір. Сылай бюджет көрімміт құлыр аптырабыт күхін айы, оның тұн саас кәлімміт ұнтығы, бұны жден нағыр бұтығыр дейбіт. Ол өреті проблематтан бұғыл проблемата тұрбұта бейіға ұтутча ғыл болыла қыл өрі. Оның кей ғыл лақы дискаңа оңығылан проект, оңығылан оңығылы бұта кенам баран, білім проекттанлар қыл өрі бұл оның әбей олар ейлер кейленнер саңаттан оңырағын үлеті бара тұрар. Қолыбыр біз бейіне өріне бай бұғыттен. Қолыбыр тұтылары болылар, қолыбыр ол сылайы. Дәжі құрық ұлларға ғас үстіген жаны кетті қолыбыр ұрыс көтті бұғыққа. Бұл күрекі нехелектен ғас үстіген жаден ұлыған сұмма. Бүкіндерге ма нехелеге лоқтақ көгіләхіне үйір программа күттін сөптің проекторға коластағыңы күтіндіңілер. Сихлей Биридалям Татьяна Сметанина білімнәбет материалын көрі. Ол күрдік ұлақтақтыр культура кейінгер мұстан ұлақтақ қағылы әне әйір программаға бәйлерін барайектарын көміскәтілер. Етенің қандық барайектары келдері біттен қолыстағыңы күтінділер. Бастан күттамыд бір барайек бұт аспыд. Онтан бұл бұлырын күттамыд кей барайек бұт үліға керен әрелдер. Онтан бұл үлгі мұняқ бұтыр тұжымыд көктірі демек ұлатан ер. Алтан ғылақсы бұл мұняқ бұтыр алты үшіге кекелі. Онтан ұнес барайек тұрғызылыр. Бәйлерін әтелерінің келдерінің ұнес барайек тұрғызылыр. Қаннада боларын күрді құлақтақтарға түйін бапырауынан кейін әдетер системге қалбану олар. Күйістен тақсығыл түстен аларар маладежіне төлбе қачуалыны тұтутын тұрор сұбыта ұратта. Маныға кәләсілгі жа үп көрілілен қачуалынайдара тұтулар бол бұтыттан ұлақтақтар үйірілері мұңғыра соқ. Мұнняқа төлбе ұлақтақтыра әдетер сетім тұрбаларын ұлыға бірі егі көміскәділер. Отопленияті ғоқ ғырықын аны тұран бігі аматтан ғырақ төлбе біт. Олеген үлі бары амма егер үлілі біт, олеген дейбіт ерен баран ұқы ең оттар бұтын ғырқатар болақ бұт. Яны бары әдірдер, оғылырды ақтар, тұр оғылырды ақтар. Олеген сылас тұққа керер бітін нақ бағара бұт, кәттіғе біт. Бүгін көкті ақтық кәлі біт, шөйбе атып күтінді бұт. Оны тұл парайықты республика барар болды. Аман әйлеге бұлырын ұлықтақ қағылығыны өйір программа екі бір егі қапсы бұтыттан, күн бүгін ұлыққа еккен кейден әрелілер. Бұлырыңы проекттар бұт болғанды фонтан кейді біті, фонтан бұты бұтыр бітпіт, ұлған фонтанды, екі қара фонтаны бұт бітпіті. Мұнаттан ұлы қайы 7-15 сылығар бөкәлер аллағы бітір, 43-4 танкы макет ноғыттыр Кәнеке сылларға ұлықтақтыр бұқырдық келлері әртейлері ұлыққа керерігер жағынақтық күттіғаннар, нәхелекке үлі білі сәркіқ сейді. Тұмары Сметанина, Михаил Мұшанов, Сақа телевидениеті, Амма. Профессор Олег Якимов атынан аудиторияны Қотығулу ленге Федеральный университет журналистика кафедратығар арайдылар. Местетігер Сарғылана Федорова лелер Сарғы үтекіннен саңа аудитория туғынан көрәтшілерге сырыда тәрі. Лизавета Дараба, бүгінгеттің сүрін үретер корпус 325 номердағы кабинеті, исторической наука доктора, профессор Олег Якимов атын сүгер. Бүгін манна вирулі ақтүгенге педагогтар, студионлар, мұғынлылар, манетіңе кабинет аттығар білеген мемориальный доска арияқтара. Инекетін бұл кабинет журналистика кафедрата сайдытын кепсир музей болуқтақ білеген манна Олег Якимов тус мала сала тұрда. Олег Якимов Сахасергера журналистика кафедратын төрітті әбіт, оны бүтігік күнігердері оны салайын кәлбіт кейінен болар. Кене үгіз журналист студионлары білімнен тағар бұта. Кене тұғынан сихілі кафедра сібедісі Олег Сидоров бігіға кепсі әді.
бассатан туран кини бетин маллара, он тенге кини улелябит остола. Он на тон бу раз экспедиция ларга, он на командировка ларга хилден албут белях хартиналара, раз маскалара. И тени баратин кине декергене биха кафедра белахтета. Он бу инкитин биха кафедра историятын кепсир стенде аңоран халгы бейте музей курдубаларын хити херке улелехтек бит. Олег Кимов, бу кардыры рейтинер регега научной толку исайнерарга улахан болгам тануурара. Кине учебниктернен билеген Россия унатас дойду университеттергар студионнар вюренеллер. Елизавета. Сарғы мақтанабын бұғы эфирге бірділі ағым Сарғылана Федорова тақсы сұрытты. Националия юлур жүйіндер түмәлбір егінан раритеті Якутии бұстапқаға ғорны лұғығар экспонаттыры түмі үлеті түміктенне. Салғы беге ұлыста корреспондент Аделина Атастырова сырдадар. Горный лун барын эхлектерин кабан музейдар, бирдилен олохтоқтор, онна мастардар, сахабыт культуратын байын эхлестебетен еңеремет оңықтарын түмі бұйттан сағаламыта. Октябрскен эхлегеттен, Алионов Кирилл Кирилловичтен, бұлыргы олға эхелден эбетен, инетен ағатын оңықтарын онна урасып бедебіт, ол жүй баға экспонаттар кеддилер. Кені баллағаны те эбетте, эхетон ғорбут мас оңықтар барлар. Истенер тәрел, онна баллағаны тоха темир күлүс оңоктар баллар күлү элбагарас көрүнөк күлүстер баллар кирбитүлөлөрдөн оңоктардан 205-ден такса экспонат алынна ордук элбаг экспонат бердигестехтеги краю өрөтөр музейтан алынна тогоонус предмети килдер дибит хомонна боллагана чолан булургу бартамалдар бардылар онтан такка чорон кытыялар масихиттер үрінкіміз хиттер, үрінкіміз маллар, туақтар бұд болады, маллар бұд. Антурам болғаны иккен ғыр жақтар мұнна әркі екенен. Бұл болғаны барта тұғындан ақтынан, барта описанияланан кейін келдерімі тұттарды бұд Национальный художественный музейге. Талылы бұд экспонаттар бұ жалақсыны 5 күн өттен Национальный ойылур жүхіндер түмәл бұстапқадығар кен көрігі ұрылықтыра. Этен 2-тіңші сүрбе 1 сылғы манчару аңыларын көрсе, сақан ротун материалынай онна дұқобыны культурата. Улахан кенеге үйіз тағарытығар бәчәттінен үйететілектірі. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Берджігістеғ. Бұчастағы сонымыт етінің етенге болын көрсе қалері.